Hello and hi and welcome back to my new video. I hope everyone is doing great. Aji bi ami khan laga osor te bishi bhal ekta notun video loina aha ase. Etu ki ase koile, moi laga ekta subscriber para moi ke bishi bhal ekta Christmas gift pothai na ase. To etu ami khan sob manu ke etu dikhai dibo nimite moi aji etu video loina aha la ase. Video ekdam short hobo. Etu kote para pothaise aru kuntu manu para pothaise etu nakoa age te ami khan sob te khushi pa laga kotha kobole mon ja ase ki apuni khan laga morom aru apuni khan laga support dikhi na moi bishi khushi pa ase. It's finally reached 15K subscriber. To kali posung bi ami khan sob manu enaka he moi ke support kuri na thakibi aru moi laga video te sa manu khan aru subscribe kuri na thaka ami khan sob ke Ishwar para dangor ekta blessing dibo de koina ami khan sob te etu janai dia la ase. To etia manu confuse thakibo, etia moi lagai na thaka etu tu koile ami khan Konyak laga traditional dress ase. It's called chadar koina ami khan la Konyak para etu ke chadar koina mate. To ami khan cultural laga program te aro church etu khan ja time te ami khan etu lagai. To tai para 2000 rupees potha laga moi etia ki kinise koile ami khan sob te dekhai dibo. Etu ase guys. Jacket ase etu. To tai para 2000 rupees pothaise. Exactly moi bi 2000 rupees di kena moi etu jacket kinise. Bishi bhal ekta quality ase. Saise koile. To etu ase guys, piche laga side etu khan dikhai dibo koile. To moi ami khan sob te lagai na bi dikhai dibo. Kinaka moi kinaka ase etu bi dikhai dibo. To thank you so much, sir. Bishi khushi pa ase. Apuni khan laga family te Ishwar para ekdam dangor ekta blessing dibo de koina ami khan sob te etu janai dia la ase. Subscribe laga opor te aman mehnat kura laga ekta puisa 5 toka hobi, 10 toka hobi na. To etu bi bishi dangor ekta ase. To etia 2000 rupees potha dikhi na moi bishi asoris khaise. To etia Arunachal district, Subansiri district tu koile, it's maybe a 7 hours or 8 hours tate pongchibole ena lagibo aman la jaga para. To tate para moi ke iman dur para moi ke iman morom aro iman support dia karne moi bishi khushi pa ase. To etia ami khan sob te moi etu bi lagai na dikhai dibo guys. Etu ase guys. Etu ase. Dikhai dibo, pura dikhai dibo. Etu ase guys, aro topi bi ase piche te. Etu ase guys. Subscriber laga gift de, bishi khushi pa ase. Subscriber laga first time I got a big beautiful gift from my subscriber. Etu first time ase moi receive kura. To bishi ekdam bhal aro quality etu khan bishi bhal ase. Aro bithor te bishi gorom ase. Ena laga tai para 2000 rupees pothai dia laga Christmas shopping karne moi etu pai na ase, etu kini na ase de koina ami khan sob te etu janai dia la ase. To apni khan moi la channel te notun ase koile do subscribe aro like share kuri dibi de koina ami khan sob te etu janai dia la ase. Thank you so much guys. Have a nice day. Bye bye.